Malawi Today. Do it. I'm not sure if you brought any written presentation. You just talk us through the points. You will advise us. Thank you, Chair, and the committee. I'll just pick up some of the points and talk about it. Zikomo kwambiri. Panalipa, my name is Winnie Nyondo, as how you have already said, the chair, special assistant for the former Vice President, late Dr. Saulos Klaus Chilima. Panalipa 9 June 2024, permanent Analandila call from the Secretary of the Vice President, Chimwemwe Kachikuo, Kuti Winnie, tomorrow, by 10 June, you are going to accompany Madam Mary Chilima, kupita kumaliro alafu kasambala kunkatabe. So go by road early in the morning. I said, okay. So on the same 9 June, tunapita kwa airport, kukalandira the late Dr. Saulos Klaus Chilima. Najambula, tinabwerako. At night, Chimwemwe Kachikuo, the secretary of the VP, anatumiza message immediately magwirisa nchito for the communication on WhatsApp group where they were special assistants and the special advisor to the VP, that the Vice President akupita kumaliro alafu kasambala tomorrow in the morning. So on 10th, 4 a.m., we started off going to Nkatabe. We reached okay. We reached Mzuzu around past 8. When I reached Mzuzu, but before going to Mzuzu, I started communicating to the ADC of the VP, Chisomo Chimane, that we have started off. When going, nkati, mwina umamunza kutati lipabu hapano, iye anani na atu upita church. Then when I reached Mzuzu, I even communicated kwa iyeyo, kuti tafika kumzuzu. Then around past 8, I think, kandi 20 past, kandi half past, the PS, Lucky Squese, called me. Winnie, where are you? I said, I'm in Mzuzu. Okay. If you are in Mzuzu, it's okay. Then, Madam Mary, ndiwa security, sana kwere na Odonia. Ndipo tisana kwere na Odonia iweyo, from kumaliroko. Bwana akakala nkula kumaliro. Going back, iweyo nde utukakwera nao mu Donia, uzibwerera kulirongwe so that you cover the self ya HE. I said, okay. And he said, the administration will call me to confirm that. Then later on, Mr. Alfred Nkoma called me, Kuti Winnie, ukwera nao Donia from Mzuzu, coming back to Lirongwe so that in Kapange cover ku airport. Then from there we started off Tinalipa Mzuzu Hotel. We just, after some few minutes, then we started off going to Nkatabe. Titafika Nkatabe goja, timadikirira, kuti the Vice President should come and we start the program. Kena akatinamba from the Assembly kuti tiambe program. Then tisana yambe program. Nandi because the phone that I use, it was the same phone that I use for live streaming. It's the same phone. Imene ndima kulisa chito mwina WhatsApp ndizina. So natenga phone kuti ndione message by WhatsApp kuti maybe before any communication. So I saw message from Chisomo Chimane that too much
tabulars. But before that, Chisomo, when we reached in Katabe, it was 18 minutes past 9, imene Chisomo ananena kuti airborne now, kunipanga communication. So after the airborne now, anayankha nkati muja kuti, oh, thank you. Pamene nene mamuza utafika kumzuzu chani anazayankha zimenezozo. So titafika ku Nkatabe pamene ndimaona message ya too much turbulence. But before the message ya too much turbulence, panabwera message yoti thanks. Ndiya too much turbulence. Zonse zinabwerera limozi, zonse 10 minutes past 10. Yeah, thanks, 10 minutes past 10. Too much turbulence, 10 minutes past 10. Ineyo nango yankha kuti pepani wanga sana pange tiki kawiri, anango panga tiki kamozi. Then from there, ineyo nayasa phone yanga kuyamba live streaming. Napanga live streaming ija, there was no communication between anzanga ndi ine mango panga concentrate pa live streaming. After live streaming ija, itamalizika, amaliza mwambo kuti tupita kumanda. Ansembe ananena kuti pepani a vice president sabwera panopo tiye ndizipita kumanda. Nanyamuka paja upita kumanda. Titafika kumanda ene ndisakudziwa china chilichonse. Titafika kumanda kuja ndoti mtembo uja sunabwere. Nati andionepo pa phone ma message. Then naona kuti ma missed calls alipo ambiri pa Anderson Mwakiro. He was calling me. And then naona me phone ija kutsegula ndi pamene nazaona kuti once you see this message please call me. Then I called him. Ati do you know kuti ndege ya bwana ako yasowa? Ine ndikuti ayi sindikudziwa china chilichonse. Then the time imene timakambirana maliro aja atafika kumanda koja. So nati ndikuimbira tikayika maliro. Then titayika maliro ndi pamene timanyamukaso kukakwera galimoto kubwerera. Tafika kunzuzu hotel kuja tinangopanga reflection tinakumana ndi aje na Joshua Varela nanyamulana ifeso kupita ku searching. Then tapanga searching tinalowera mbali zingapo. Then from there it was I think entirely, I'm not sure kweni koma it was usiku, I think past 9 to 10 or past 10 early 10 imene ananena kuti ifeyo tibwerere tizipita. Ndi pamene ya secretary anapempha kuwa ku office kuti ife sitingabwerere kulilongo chifukwa choti abwana athu sitina apeze. So timapempha nawo kuti mwina mutipase ko malo ogona. So they gave us kuti tikagone ku Mzuzu hotel. In the other morning by 11 tinalawirira tinapita so kukapanga nawo search. Tinali magulu osiyana ine nali gulu lina yonse nali gulu lina tinayang'ana. Ndi pamene tinapeza bode koma the time imene timapeza bode kumene kuja tinali kuti kula asilikali alipo, anthu alipo, ena ndi ena ochepa koma analipo ochepa. Then from there tinapita ananyamula kumabwerera kunoko kulilongo. Thank you, Chair. Thank you very much for that narration. Members will have follow-up questions just to seek clarification. There's Kasina. Chair, mundu kuti ndi fusiso mchijewa koma ndili mafuso ngapo kuti mwina mai wini nyondo akozo ndi yankhapo. Sindikudziwa poyamba message imene ya watu ambone mene mwatipatsa ma message yo kapena the chat mabweresa kuti you can submit it on record. The conversation ya ino ndi Mr. Jimanini mbone mene mwatipatsa the chat. Thank you, Honorable. Yes. Ndinao mboni umenewo. Chabwino. Munali kumaliro kumene munapanga live streaming. Ngati ndafa bwino manena kuti amene analengeza pama maliro kuti a vice president sabwera ndi asembe mukunyamuka mupita
kumanda. Kupatula asembewo aliponso wina amene adalengeza pagulu kuti pamwambopo kuti vice president safikanso pamwambo kapena analengeza ndi asembewo okhawa. Pamenepo sindikukumbukira koma amene ndikukumbukira kwambiri ansembe. Chabwino. Lomaliza chair. Mapita ko kayangana thupi tsiku lachiwiri munali madimo osiyanasiyana ndi mwakamba kuti bodi itapezeka panapezeka asilikali ndi anthu ena ochepa. Munali anthu ambiri kufika pamalopo kapena inu munafika kale anthu afika? Zikomaonabo ife tinafika anthu atafika kale. Ndipo ngoti mtundu wa asilikali foi kumene kuno tikati asilikali ena amatenga apolisi ngati asilikali payenera kati asilikali manena IMDF ndi mukati mudapeza asilikali mtundu wa asilikali chimunenati amala defense force kapena mukamba apolisi? Zikomaonabo analipo onse apolisi plus MDF. Chair, that's all from Dezagasi. Thank you very much, Chair. I would like a confirmation from Ms. Winnie Nyondo concerning the message that was sent to the forum that you had within your office. How many people were available on that forum? Is the forum still available? Is it possible to provide the contents of that forum to this committee? Number two, you have appeared several times in the testimonies depicting that the late Vice President was very fond of you. How would you describe your relationship with the late Vice President? Thank you very much, Chair. Proceed. Okay. Yes. Message yo forum yo ilipo sinapangidwe delete hai. Ilipo nditu. Message imene anapanga communicate a secretary. Which message? Yo titu pita a vice president au pita kumaliro or which one? I think it was a message of, is it airborne? Something like that, or another message that you, as a special assistants, would communicate concerning the travel arrangements of the late Vice President. Thank you, Honorable. Message mene ya airborne near Thomas Tablas. It was between me and the late ADC Chisomo Chimaneni on Telegram, but communication from the office of the Vice President from the Secretary. It was for the whole of us. I'm a special assistant plus advisor. Yes. You asked also about how I was working with him? How would you describe the relationship between you and the late Vice President? Thank you, Honorable. Kugwira kwathu kwa ntchito ndiwo ndine. It was very good. Yes, that's what I can say. At the north, and then there's a man. Thank you, Chair. Just one question. Can you remember, during the search, can you remember who called off the search? And it was at what time? For your remembrance, can you give us that time and then who called off the search? Thank you. Thank you, Honorable. Anali msirikali. I can't remember if it was, but it was in police, sanali wa army. Anali in police. So I can't remember his name or even the face to say kuti mina anali huyo, but anali wa police nditu. And the time it was around past, pamene ndi manena kuti it was before 11. Dinganene, it was before 11 o'clock p.m. Thank you. There's a man, and then Chair Zonzimvai.
Zikoma kwambiri mai Winnie Nyondo chifukwa chobwera ku komiti ino ndisachisoni kuti munaluza tonse tinaluza vice president athu mnjira imeneyi. Ndimafuna ndidziwepo kameneka kanali koyamba inu kumalandira mauthenga kwa munthu oti ali Mundege. Ndi likatafuso limenelo chair ndifuse mafuso ena. Zikoma kwambiri onabo. Kuyankha kwanga ndingayankhe chonchi. Sindine expert wa ma network. Oloso wa Mundege ayi. Koma kunena kuti kulandira message Mundege ndinena choncho. Tawi zina ineyo a vice president akamaenda kuti muna wapita Blantyre mudonia muja ndimakwera nawo. Kaya wapita kunzuzu ndimakwera nawo. Ndei mapezeka zoti mwamba muja. Sometimes ndikalemba message pa WhatsApp, kandi Telegram, kandi Facebook ndatumiza. Simapanga go through. But maybe after some seconds, after some minutes, imapanga go through. And umapezeka so ineso ndalandiraja ma message ena. So ndimene ndingayankhire zimene zozo. Okay, ndikudziwa mwakwerapo mwina nena experience yanu pa ndege ya mtoto wa Donia. Ndimafuna ndidziwe ngati experience imeneyo munayionaponso mu ndege zinazi ngati za Malawi Airlines kuti muli mwamba mopanda wifi ya Mundege koma ikuluka mumatha kulumikizana. Munakhalapo ndi ma experience ena ndikumufuna musiyanitse pakati pa zimene munazoona zikuchitika mu Donia ndi zimene munazoona zikuchitika mu ndege zina. Thank you honorable. Ndanena kale kuti sindine expert wa network. Sindimadzidziwa za network kuti zimayenda bwanji. Ndiponso sindine wa Mundege. Koma many experience yanga ndapangira because Donia ija mina ndakwerapo if not katatu or mina kafolo. Kamati titapita Blantyre inachitika so the same. Kama tumiza message later on imapita ndimalandira some message. Kaya kunzuzi it was the same. Koma ya kuti mwina ndakwera Air Malawi Ethiopian ayi. Nditumize message sifika. Unless ngati mwina ndanyamuka kuno ndafika Blantyre ndimalandira. Thank you. Kusolanga lomaliza. Ndi mafuna ndidziwe potinu ndamene mumatsata kwambiri za media ndipo the late vice president anakudalira ni kwambiri za media. Munkufufuza kwanu aliponso wina we analandirapo message tsiku limenelo kuchoka Mundege ipita kwa munthu wina. Just for your own information, we don't necessarily need what it is your message inali yoti chani koma did you know of any other people who had a similar communication from your point of view? Thank you. I end there, Chair. Thank you. Thank you, honorable. Ankani mene yoyo mwina ikara yondivutirapo because ineyo after ndalandira message icha I shared with the family. Now tumizira Joshua Valera. The same message now was also a PS Lucky Squares ndalandira izi. Ndezi kanakhala kuti kwina kwalandira akanandiuza so mwina. Koma popo no communication mene nalandirapo kuti ena so nalandira message ndilibe imene yoyo. Thank you. Cheo Zonzi and Mwanza Central. Tathokoza kwambiri madamu pobwera madzulo ano. Zikoma kwambiri ndi funso limodzi makamaka munafotokoza kunena kuti katikati mwa mukusecha anadzayimitsa ndi munali ndi tukulu komanso mmata amene anayimitsa nali msilikali wa polisi ndesa munafotokoza chonje. Communication imene idabwera motani adakusonkhanitsa nonse ngati nsonkhano kuti bwerani tikhale malo amodzi idabwera motani popeza panali gulu anthu analowera mosiyanasiyana zidayenda bwanji? Zikoma. Zikoma kwambiri honorable. Kusonkhana kwathu kumene timene timapangira because ena malowera uku
ena timangokhala mwina tikutsatira gamoto ina ya polisi kumatsatira anthu kumapita uko nde pamene paja zimapezeka zoti chifukwa choti paleply pa road block paja pa road block penipeni pambali apo pamene tinayima nde aliyense tikamachoka kosecha amapezeka zoti amatiyimisa pamene paja tonse ndi timapezeka tikuyima pamene mwina zithotheka kuti ena anali asanabwere pamalo paja koma amene tinalipo nthawi imeneji ndi mmene mawu ananena kuti tiyimire pompo kuti tiyambireso mawa ziko. Mawalo muda ayamba nthawi yanji kapena kuti adanena kuti muyambiraso nthawi yanji andizida ayambika nthawi yanji? Zikoma kwambiri onabo mama wao ifeyo gulu lathu limene tinali ina honorable Emily Chinthu chimwemwe kachikuwo ndi driver amene amatiyendesa ku office tinafika ku 7 koma tinapeza kuti magulu ena alowa kale mchire apita kukasaka chifukwa amagawa timafikira pa ground pamene nanyamukira mabode kumabwera kulilongwe kuno pamene panja chifukwa choti abwera anthu amango atenga kumapita kwina ndesi ndikudziwa kuti ena oyambirira enieni nthawi imene anayamba upanga search ndi nthawi yanji koma ifeyo tinafikapo 7 pamene paja zikoma kwambiri onabo. Funso lomaliza chair kutanthauza kuti mmene amalengeza kuchita code of the search sananene nthawi enieni yoti mukomaniraneso the following morning, that so? Zikoma kwambiri onabo apopo mwina nditha kunama sindikukumbukira zikoma kwambiri. Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Madam Winnie, mukulongosola kwanu munanena kuti munafika pamalo napeza pana anthu ochepa nthawi imene pana malo angozi anapezeka pana anthu ochepa. Mangofuna kudziwa kuti anthu ochepa amenewa anali amagawo ati? Zikoma kwambiri onabo anthu ochepa amene mwina timaona kuti tikumazindikira ndi anthu oti titaonena kuti apolisi aame a UTM ndi anthu ena oti sindikuwadziwa koma amene I was able to identify them ndimapanga identify them through my uniform wao ame polisi ndi a UTM ndi ena anthu oti mwina titakuwadziwa zikoma kwambiri. Yep. Yeah. Mwina mungo lingalira inali nthawi yanji imene mafikayo komanso inali kuti malo adziwika kumene kapena kuti adziwika pakanthawi imene mafika pamenepo? Zikoma kwambiri onabo mmene nanenera poyamba paja kuti amagawa magulu timalowera uku ndi uku so kufika pamalo paja zimakhala kuti awa afika mnthawi yawo afika ndi gulu lawo awa afika ndi gulu lawo ndezi mapezeka zoti pansewu patara pamene timakhotera upita kumalo kutawa kuja kungoziko panali anayikapo asilikali aliyense gamoto ikamachoka kuti ngati abwerera za searching azilowera uko akabwerera za searching azilowera kumeneko zikoma kwambiri ona. Yeah, Planta Malabada. Yeah. Thank you very much, Honorable Chair. Ms. Winnie Nyondo, you mentioned that you were live streaming the program for the funeral of the late Honorable Rafika Sambala. Do you still have copies of this program? Maybe somewhere, maybe on Facebook that we can refer to. Secondly, when you are searching for the VP, at this particular time, what was the security detail from your office doing? Did they initiate any search and rescue programs? Thank you. Thank you, Honorable.
pa Facebook mwina ngati ndingalowepo kupanga search, koma Facebook these days inayamba kuti ukapanga live streaming after 30 days imapanga delete, zimachoka. Then maybe if I can go and look for it, if it's there. If it's not there, maybe napanga download, I need to go and see it. Yeah, security ya ku office kwa OVP, they were also there. Mapangira remote searching. Thank you. Mr. Kasena? Ziko mwambili chair, ndi mavetsera mene magamba muja. Ndimafuna mutati uzako mayi nyondo. Tsiku mene munakaseja nkubwerera. Zifukwa zimene anaperekera ndi kuti nyengo inali bwanji tsiku limene lolo mene mumakaseja makayang'ana ndege osatusaka nyengo inali bwanji andi funso lina lachiwiri, as a media person, I'm so much and very much sure you are familiar with top police faces. Nkhope za akuluakulu polisi mwina mazidziwa, akwa bambo Richard Luhanga madziwe. Thank you, Honorable. Yes, Richard Luhanga ni madziwa, he was there. Amene ankati mu siya search kuti tiyambira somawa anali Luhanga, anali munthu wina, chifukwa ena ananena kuti anali Luhanga. Azana atabwera abananena kuti is a commissioner from the north, Mr. Luhanga no ananena kuti tiyambira somawa. Can you confirm kapena you have a different evidence, opinion? Ndi pamene mwina nditaunena kuti to confirm kuti anali Luhanga ndayiwala. Sindikudziwa kuti anali ndani, koma ndanena kuti anali wa polisi. Simamone nkhope? Nkhope nayiona koma mwina tinali anthu obalalika ndikale. So I cannot say kuti anali Luhanga. Mwina anali Luhanga kaya anali ndani sindikudziwa, koma anali wa polisi. Thank you. Okay, che apo mali zangu nkafuso lina lija khani ya nyengo ya tsiku mene mapanga call the station. Ziko makwambiri. Nthawi imene timapanga search, nthawi yo inali yosiyana ndi mene inalili mamawa, because pamene ife timaenda mamawa a driver aso amachita kuvutika poyenda pakati amaonera ka line ka white kacha ndi kayero mkambali, koma ya madzulo inali ko better off than panga compare ndi mamawa. Ziko makwambiri. Lelonge Modi. Thank you so much, Honorable Chairperson. My wine nyondo ndiwafuna ndifuse fuso kuti panaini mudauzidwa kuti mupita ndi Madam Chilima by road kupita ku Maliro. Mukuuzidwa kumeneko ndekuti kumasonyeza kuti a vice president sapita nawo ku Maliro, apita ndi a first lady Mai Chilima. Ndiye ndimafuna ndidziwe ngati mmaforamu mwanu mudakambidwako kuti programu ya sintha bwanji kuti Mai Chilima aja sitipita nawo by road, vice president ndi amene akupita. Padali ukambirana kwina kuli konse pa nkhani imeneyi, komanso kuti chifukwa chani ma program adasintha. Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri linonena kuti ndimafuna ndingomva kuti inuyo ndi Bambo Varela, because chifukwa Bambo Varela mukudziwa amene adayambira kufika pa malo angozi, adali inuyo kapena mudakapeza Bambo Varela atafika kale? Ziko mwambe. Ziko makwambiri Honorable. Kufika pa malopo siningakumbukire, because it's like don't say tinali obalalika kuti anayambira ndani chanchani, timangoona kuti mwina anthu afika pa malo pamene paja. Funso lina lichamwati bwanji pepani.
Palibe vuto yayi. Ndimafuna ofusa kunena kuti mudauzidwa kunena kuti mupita inuyo ndi Madam Chilima kumaliro ndipo mugwiritsa ntchito galimoto. Koma kenako mudadzamva kuti yayi a Vice President akupita. Kenako inuyo mudanyamuka mamawa nkumapita kumaliro. Then mafusa kunena kuti kodi mafolamu mwanu poti munali ndi forum yanu imene mmakambirana kaya WhatsApp ndi zina zotero. Padali ukambirana kwina kulikonse kumene kudasonyeza kuti nchifukwa chani programu inasintha kuti malo moti mupite ndi Mai Chilima a Vice President akupita. Padali ukambirana kwina kulikonse kapena padalibe. Zikoma kwambiri onabo. Mene nanenera kuti panaini kumamawa anatiuza kuti tupita ndi Madam Mary wa kampani Madam Mary upita kunkatabe kumaliro. Usiku ndi pamene anatiuza kuti a Vice President akupita. Sana nene kuti Madam Mary sakupita anangoti so a Vice President akutani akupita. Then a PS undiuza ineyo atandiimbira phone ndi amene ananena kuti Madam Mary sana bwere sana kwere nawo wa security sana kwere nawo. So ukoko wini ukwera ndi wa security mukwera muzibwerera limodzi. So pa forum patu kunalibe zokambirana kuti ayi chanchani kunali chabe communication kuti a VP akupita kumaliro alafu kasambala. Zikoma kwambiri. Athokoza kwambiri. Kumwe tingufufuza bipangani mineyo. Anabwera sekwese amaso ayesaya adafotokoza kuti munali pandandanda pa manifest kuti muuluka nawo ndege kupita kunzuzu. Zimene za munkaziziwa munauzidwa. Zikoma kwambiri chair. Zimene zozo sinauzidwe as communication kuti nendo ndinali nawo kuti ndikwera ndege. Koma ndimangodikirira kuti mwina andiuza. That's why mama watinangonyamuka kumapita. Ziko. Manena kuti mapanga live streaming ma program a former Vice President komanso mapanga ma post. Kuti mukapanga ma live streaming ni mapanga post pa mapage yandani. Zikoma kwambiri chair. Ndi mapanga pa post pa page ya Winnie Nyondo. Ziko. Chimene simapangira post pa page ya Vice President inalija. Zikoma kwambiri chair. Pa page ya Vice President amapanga ndi PRO Pitirani Phiri. Zikoma kwambiri. Kusonza kuti inoyo yani nayo kwambiri ku social media. Tinene choncho Titautero nali wa media wa political. Ziko. Sono inuyo munapanga post kani ya turbulence papeji yano madzulo atsiku la ngozi imfa itamveka ndizoona kapena zabodza. Zikoma kwambiri chair. Sinali zabodza sitsiku limene lolo ayi. Ziko. Koma munapanga post za turbulence. Zikoma kwambiri chair. After a day or 2 days, yes, napanga post ndineyo pa page yanga. Zikoma. Nde pali chifukwa chimene munachipangira delete post imeneyo. Chifukwa anthu if inoenda imene munatitsegula maso zoti kuli ngozi yachitika zifukwa zake mudazichula za turbulence. Nde anthu ambiri dala odabwa kuti message ija tukuyisakasaka pa page pano sili kuipeza. Patali chifukwa chimene munayipangira delete message imeneyi. Zikoma kwambiri chair. Ndikumvato kwa inuyo kuti inapangidwa delete. Post manager ilipo mpaka pano. Kandi dzana lomwe ndimayiona ilipo. It's there. Zikoma kwambiri. It's on your page. Yes, it's on my page. Okay. Secretary, can we verify this information?
atokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza mbali imene munagwira ndi kupanga clarify ma areas ena ndi ena anthu amaona ngati munapanga delete ndi mafuna tipange verify kuti inuyo munali close kwambiri kwa former vice president ndi sizimamveka bwino kuti munapanga delete message imene inali ya vice president umene mmagwira ntchito ndi timakufuna timvetsese kuti message imene idakalipo kapena ayi ndi matisime kuti message imene idakalipo pa Facebook tilondoloza bwino kuti tiziwe tsatane zinaenda bwanji. Chair, nimangofuna ikapanga supplementary question ku statement mwapereka. Nimangofuna mutatha ku mmene mumazindikirira inuyo ndikuziwa sinu katswiri wa ndege za ukatswiri wa zouluka choncho koma mmene ananena kuti too much turbulence poti ndi chizungu inuyo munayipanga interpret bwanji message iyo zikomochera. Zikomo kwambiri honorable ineyo sinayitanthauzire mulimozi mmene inalili ndi mmene inalili mwachizungu mame chanalemba mwachizungu mmene inalili kupanga post pa page ndi mapanga post mwakulira kwanga kuti mawu amene aja chisomo anandilankhula mawu awo chisomo kundilankhula chisomo chimanene kundilankhula kunditumizira ma message. It was not the first time. Chisomo chimaneni ma programs onse a vice president akamanyamuka akamapita timapanga na communicate kuti mwina ife tatsogola ngati ine sindili pa convoy mwina ndatsogola amandiuza tili mwakuti tili pakuti so timapanga na communicate kuti ndidzidziwa kuti ali pafupi kuti ine ndiyambe kugwira ntchito. Zikomo kwambiri. Yes, I will allow you to speak and then wind up with Zomba City South. Chair, while the Secretariat was verifying, I was of a view, as a part of submission, the Mboni Irabange submit before this committee, as my first question is to provide to this committee the screenshot or that conversation of the actual messaging between her and Mr. Jimaneni, the late, and also I think she can screenshot today's date will show how he's going to screenshot the actual post imene anapanga pa page bao, and that should be part of submission of her witness testimony before the committee. I was proposing through the chair. Yeah, zofunikira. I think the follow ndono megamene. Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Naneso ndiye chite join azinzanga apo kuyamikirani Mai Nyondo chifukwa cha kubwera kuzaonekera ku committee ino. Funso langa lifananako ndi honorable aku Dedza Mayani kuti munalandira uthenga ochokera kwa late Chimaneni ndipo anakufunsani kuti munautanthauzira bwanji. Ine ndikufuna kuziwa ngati akakanali koyamba kuti munthu amene mumagwira naye ntchito wachoka ali malo ngati amene aja ndege kukulemberani uthenga kufoni kwanu kuti kanali koyamba kapena zakhazi kumachitikako mbuyomu munayankha kuti simukati kuchita interpolate koma ndimafuna ndingoziwa ngati chinali chisimo cha anthu amene mumagwira nawo ntchito kuti muna akaenda amatha kumakuponyerani mauthenga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri honorable. Ndanena kale kuti sikanali koyamba. Ndipereke example imodzi. Ulendo wina bwana anaenda pa ndege kuchoka ku Lilongwe kupita ku Karonga. Ineyo ulendo umene unaenda by road. Chimodzimodzi chisomo ankandilankhula. Tikunyamuka tili pakuti mpaka kukafika kuti ku Karonga sikanali koyamba.
Nde onabo akudetsa Malango ananena kuti kupanga mwina screenshot dedza kasina ndesi timati Malango Malango yes Malango chair please it's Malango amati ndipange screenshot the message the chat imene tinali nayo nde ndimati mwina pamene popo ndipemphe nawo kuti mwina olosoma expert ena olukandi ku secretariat aonetsetse chifukwa chakuti Telegram imasiyana ndi WhatsApp. Telegram ngati sunagwiritse for some time account ija imapangidwa delete. Ikapangidwa delete but when you go umazapezeka zoti machati onse alipo pacha kandi zithuzi zonse kachili chonse chimene mapanga from the beginning it's there. So musadabwe kuti mwina message number la mwina sikuoneka koma the message is there. Kandi zakale ngati mukufuna zakale za ma screenshot I will provide that, no problem. Thank you very much. Dr. Gozen faja ndawe yano imene munatibasa ndikuyankha mafunso onse nakufunsani funso la message imene munapanga post munanena kuti simunapanga post pa 10 munapanga post pa 13 so tikhatu kufufuza tionesesedi pa page pano kuti simunapanga post pa 10 pa tsiku la ngozi ngati zipezeke kuti mukunama mwatenga oath ife aparlimenti mkhale mene CDC yanoti mwatinamiza mafuna ndikuchenjezeni fuka ikoneka kuti munapanga post pa 13 June nde ndikumazifusa cholinga chopanga post chino pa 13 June ngozi itachitika kale yapangika chinali chani ndine mafunso ambiri koma ine imene ndikukumbukira inali pa 10 ngati ndikunama kafukufuku atuza koma ngati mukunama matenga oath ngani imene ende kuti tifufuza bwino mwinati muzayankhe mafunso ku polisi ndikuthokozeni chifukwa cha kuzipereka kwanu poyankha mafunso onse mwina mulini mawu ena omalizira amene mukufuna mutifotokozera. Zikoma kwambiri chair ndi komiti yanu ndi media yonse. Zikoma kwambiri ponditana kuti ndizakhale nawo pamaso pano kufotokoza zimene mwina zimene zokhuzana ndi message imene ndinalandira. Ineyo ndikuti zikoma kwambiri ndilibe mawu amene mwina ndingawonjezere mwina ndingalankhuleso. Tathokoza zikoma. Mukhale ndonse kwapambana muyende bwino. Zikoma.